Оңрон тахарыттан қалбыт бұғы сыйығы суық оңыруға республике бұлаға бастықытын қартчы көріға. Субсидию опсы суматы республике қағынытыттан 5 миллион сол көбай болуға. Көмі қартчыны бұғы сыйығы қомуюға үлелігер бастын көрдірілі предпринимательдерге, оны юридическе середерге анал терелі тұлағыларғыр көріктірі. Итінні көмі қартчыны тұйры бірәдеген бүгін республике бұрғытылыстыватын очараттақ мұнығар ұлынылар. Бұл технология сетегейлерін айылғаны қарастырға үліға келдері ұқтақ бұд. Бұйылғаттан сағаламыд, әме юридическі әрейдерге, оның жағынай үлілерінің предпринимателерге субсидияны олыққа келдері ұқтақ бұд. Бұл айылғаны қарастырға аналлақ, қолауыр, бәғыр астырға технологиялары туғанлар оның ұлқы келдерін болақтарына затыраталарын сабарды республиканский бюджеттен өпкерілді өктірік.